mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, si bengketi ka me pekan doanta berngi si peteluken. I bas pekan doanta enda, iajuk kita kerina gelah ertoto guna perpulungenta, sebab tek kita maka pertoton banci mabai perpulungen reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man bana, janah gegeh pertoton pe banci mabai perpulungen tetap setia i bas ndalanken pendilo si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Marilah sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas keleng ateNdu enggo nemani kami, seh pe kami ikut muat bagin i bas pekan doa berngi si peteluken enda. Tuhan, pasu-pasuNdu kami dage i bas mengikutisa, gelah alu bage Bapa, banci angka kami kata si isehken pertua kami i bas kami ngikuti pekan doa enda. Bage pe pertua kami si mabai pekan doa enda pe Bapa, Kam si masu-masu persiapenna. Bagenda me pemindon si pengataken bujur kami, isehken kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari dage siendesken dirinta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 244 ayat 1. Mari sibengketi kebaktin pekan doanta bas berngi si peteluken enda. I bas gelar Dibata Bapa si mada kerina si nasa lit, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Seh kita ku bas invokasio. Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu, mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Kekelengen Tuhan, enggo sibegi Kata Dibata si ngingetken Pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari siendesken dirinta alu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 412, bagin si pemena. Dibata kap ulu pertoton. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa. Dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Pujilah Tuhan arah pertotonndu. ItuduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Kegeluhen manusia i bas pertoton. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kinirsadan perpulungen. Sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Biak erbana-bana megati kelemahensa kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapih-sapih ia. Seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Kekelengen Tuhan, marilah siakuken tole kelepakenta man Dibata arah pertoton i bas pusuhta. Ibereken kesempaten lako ngakuken kinilatutusenta ertoto man Dibata. Turang ras senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, alu pusuh si getem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta, alu ras-ras ka kita ngende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 462, bagin si pemena. Berita kerna Dibata ulu pengarapen manusia. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia, dingen si mpermuliakenca." Tuhu-tuhu malem kel ateta senina ras turang, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari ras sipuji Tuhan, alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 360, bagin si pemena. Seh me paksana kita lako nehken Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas berngi si peteluken enda. Sope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Jahwe, Dibata Bapa kami si mulia, Dibata si dem keleng ate, arah Tuhan kami Jesus Kristus. Malem ate kami, Bapa, ipeatankenndu kami i bas berngi si peteluken enda, lako banci kami muji mpermuliaken Kam arah kebaktin pekan doa si lakoken kami i tengah-tengah jabu-jabu kami kerinana. Pulung kami jenda, Bapa, i bas jabu kami, alu meteruk ukur erpengendes kami man bandu, i bas pekan kebaktin doa i bas berngi si peteluken enda pe. Ate kami tole, Bapa, lako ndatken gegeh i bas Kam nari arah katandu. Bagi si enggo iaturken gerejandu, runggundu i tengah-tengah perpulungen kami enda. Hadir Kam, Tuhan, ajari kami, kemahenndu si meteruk pe si ipakendu, lako nehken katandu, Kesahndu si Badia si mengambil alih, kuasai ia, Bapa, ajari, gelah katandu si isehken banci setudu bagi sura-surandu. Terpuji Kam, Tuhan, kami anak-anakndu enggo sikap ndengkehken Kam. I bas Jesus Tuhan Guru kami, reh kami man bandu, Bapa. Amin. Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas berngi si peteluken enda, ibuat i bas Kitap Epesus, bindu 1, ibenaken i bas ayat 15 seh keri ku bas ayat 23. Bagenda nina Kata Dibata, Pertoton Paulus, "Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit i teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit, subuk i japa pe. Terjeng jenda Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas berngi si peteluken enda. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Tetap sikataken bujur man Tuhan. Anem i bas paksa enda, nande bapa turang ras senina, rikutken situasi, kita harus pulung i tengah-tengah jabu-jabunta masing-masing. Tapi sebagai kalak si erkiniteken, siakui maka enda pe kerina e bagin i bas kuasa Dibata. Berarti lit hal-hal ntah pe makna si khusus si ate Dibata ipesehna man banta i bas situasi si gundari pe. Bagem kinitekenta, ras akap kami pe senina ras turang, banci sinikmati. Anem pe kita harus pulung i tengah-tengah jabunta. Lanai kita pulung bagi biasana i bas perpulungen jabu-jabu ntah reh ku gereja. Mudah-mudahan enda membangun kembali kebersamaanta, si lebih akrab, si lebih intim i tengah-tengah jabu-jabunta. Lang adi marenda biasa nge sibegi bahasa, kade-kade si ndauh enggo jadi ndeher, tapi anak jabu enggo jadi ndauh erkiteken enggo buen waktunta sipakeken mencari kesenangan arah teknologi si lit. Tapi enda mulihi, Dibata ningetkenca man banta senina ras turang. Ate Dibata maka kita i bas jabu-jabunta banci paguh kinirsadanta, sebab jabu e me situhuna ulu keriahen, ulu gegeh, ulu kemalemen si ibereken Dibata ku tengah-tengah jabunta. E maka malem ateta, bage me ning kami man banta kerina senina ras turang, tetap sikataken bujur man Tuhan. Anem i bas paksa enda pe harus kita i tengah-tengah jabunta ngikuti pekan doa enda. Temanta i bas berngi si sendah, e me kap ertoto guna perpulungen. Temanta sekalenda, ertoto guna perpulungen. Arah pengogen Kata Dibata i bas Kitap Epesus, bagi si enggo ituriken kerna pertoton Rasul Paulus. Bicara si nen i bas ayat-ayat sebelumna, situhuna je enggo tangkas ituriken Maka kepeken pemahamen Rasul Paulus kerna perpulungen enda, e me kap si ras kula Kristus. Perpulungen e, e me kap perpulungen si ibangun oleh Jesus Kristus, Anak Dibata, si jadi kepala i tengah-tengah perpulungen e, si enggo mate guna perpulungen e, janah man bana enggo ibereken kuasa si luar biasa, guna banci ngepkep, guna banci memelihara. Tentu alu bage senina ras turang, cubaken sibayangken, bicara Tuhanta Jesus Kristus e, tuhu-tuhu e me kap kepala si mada kuasa, tentu malem ateta i bas persadanta e. Em si tuhuna si ikataken Rasul Paulus, perpulungen ntah pe persadan si lit i tengah-tengah kegeluhenta. E maka seterusna senina ras turang, enda pe jadi perenungen man banta. Nina Rasul Paulus i bas pemahamenna, perpulungen e ternyata labo hanya perpulungen secara administrasi. La hanya kita mendaftarkan diri, e maka pulung, ya, secara rutinitas, ntah pe ngikuti kegiatan-kegiatan seremonial saja. Kepeken la bage senina ras turang. Rasul Paulus ngingetkenca maka perpulungen e lit makna si mbages i bas. Perpulungen e bagi perpulungen i tengah-tengah jabu, bapa, nande, ras anak-anak. E maka bas pemahamen gerejanta pe, siidah maka perpulungenta enda kita igelari ntah pe mekatep sikataken senina ras turang. Bage mbagesna si tuhuna. Bage makna perpulungen si ibangun i bas Jesus Kristus. Em aku ras kam kita kerina senina ras turang. Kita sada i bas Kristus. Jadi, surat enda ipeseh Rasul Paulus man perpulungen. Enda lebih kurang 3 tahun Rasul Paulus enggo melayani i tengah-tengah perpulungen e. Alu erbage-bage perbeben, seh maka i bas waktu si ndai pe Rasul Paulus itangkap, janah ia ikenai penjara rumah ntah pe tahanan rumah oleh pemerintahan Roma. I bas penjara rumah enda ibegina me berita kerna uga kegeluhen kiniteken perpulungen Epesus enda. Inenna kerna gua perdalanen perpulungen selama 3 tahun rikutken perbeben si lit, janah bage ibegina berita kerna perpulungen enda, bagi ndai enggo siogiken i bas renungenta. Nina, "Kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan, janah keleng atendu man kerina anak-anak Dibata." Meriah kal ukur Rasul Paulus. Meriah kal ukur Rasul Paulus ngidah gua pertumbuhen perkembangen perpulungen e. E maka nina senina ras turang, "La erngadi-ngadi aku ngataken bujur man Dibata." Enda me siidah sikap Rasul Paulus. La ia erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata. Sebab idahna gua perpulungen e banci bertumbuh arah kata Dibata si enggo ipesehna selama enda. Banci saja mungkin senina ras turang, selama 3 tahun ia enggo bersama, mungkin ia tetap berjuang. Tapi bage ibegina berita, malem atena, meriah ukurna. Ternyata la hanya bage senina ras turang. Nina Rasul Paulus, "La aku lupa ertoto kerna kam." Adi sinen arah renungenta sekalenda, piga-piga hal isehken Rasul Paulus kerna doa syafaatna nandangi perpulungen. "Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia." Enda materi-materi pertoton syafaat Rasul Paulus. Itotoken Rasul Paulus perpulungen e, gelah ibereken Dibata kesah kepentaren. Ipetangkasna dirina man kerina ngawan ni perpulungen, gelah itandaina ise kin Dibata e. Italangi Dibata pusuh peraten perpulungen, alu bage terang pengangkanna, banci ietehna kai si iarapkenna i bas Dibata nari si ndilo ia. Alu bage ietehna pe maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Tole senina ras turang, Rasul Paulus ertoto, nina, "Gelah ietehndu, seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus." Man Kristus enggo ibereken kuasa si meganjangna i bas kerina kuasa-kuasa si lit. Dibata namaken kerina i teruh tapak-tapakna ena, janah ibereken Dibata ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Bagenda me Rasul Paulus nehken doa syafaat man Dibata. Sura-sura Rasul Paulus gua maka perpulungen enda banci nggeluh alu pemahaman si payo kerna erdibata, mempunyai iman yang benar kepada Tuhan. La hanya pulung sekedar pulung, bagi nina kalak Karo, pulung-pulung berek senina ras turang. Tapi ada hubungan yang akrab, ada hubungan yang intim. Tentu enda nina Rasul Paulus, la banci lang iawali alu pemahaman yang benar, siapakah Allah yang disembah itu. Tapi bagem i babo si kerina siidah, gua Rasul Paulus memahami maka situhuna perpulungen e Dibata empuna. Labo Rasul Paulus si erbahanca turah perpulungen. Labo gegeh Rasul Paulus erbahanca lit perpulungen e. Labo Rasul Paulus erbahanca maka enggo erkiniteken perpulungen e man Tuhan Jesus, janah keleng atena man kerina anak-anak Dibata. Iakuina lang. Tapi igejapken Rasul Paulus maka e kerina pendahin Dibata. Pendahin Yesus Kristus arah Kesah Si Badia sebagai kepala gereja. E maka isehkenna pertoton enda guna membangun perpulungen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, rikutken invokasionta i bas berngi si peteluken enda. I je pe siidah gua sekalak nabi ipindoken kepala kapten kapal, anem pe labo itandaina, tapi bagem siidah cara Dibata erdahin. Ipindokenna man Juna gelah ia ertoto kerna keselamaten kapal si paksana itumpangina i tengah laut si mbages, si mbelang, si sangana iderpa ombak si luar biasa. Ipindokenna gelahna banci selamat kapal e. Tapi bagem siidah, ertina jenda siidah senina ras turang, em hebatna pertoton enda, bagem pentingna pertoton. Gua pertoton e banci membangun kebersamaan, ntah pe menghadirkan keleng ate Dibata, menghadirkan perkuah ate Dibata i tengah-tengah kegeluhen manusia. Jadi bagenda me Rasul Paulus ncidahken, tole icidahkenna rasa kebersamaan antara dirina ras ngawan ni perpulungen e. Icidahkenna je gua tanggung jawabna guna melayani ras membangun perpulungen. Bagem siidah senina ras turang arah renungenta i bas berngi si sendah. Janah enda tentu jadi perenungen man banta kerinana, terkhusus lebe man banta kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, kita si melayani i tengah-tengah perpulungen. Iakap kami enda jadi sada koreksi pe man banta kerina. Penungkunenna, seh i ja kita enggo ertanggung jawab notoken anggota perpulungenta. Seh i ja kita enggo mediate nandangi kegeluhen perpulungen. Adi siidah Rasul Paulus senina ras turang, i bas upaya-upaya pelayanan si ilakokenna lebih kurang 3 tahun bersama jemaat Epesus, bage ia nadingken kuta Epesus, la ia lupa man perpulungen Epesus e. Bage ibarat iamburkenna benih ndai, labo ipudikenna juma si enggo iamburken benih e. Tapi tetap iperdiatekenna, tetap iarak-arakna. Bagem siidah Rasul Paulus enda seh ia nehken doa syafaat, pertoton guna perpulungen. Kita lebe kerina serayan Tuhan. Gua kita i bas notoken ngawan ni perpulungenta. Gua kita mediate kerna kegeluhen perpulungen. Ola keri rusur siendeken Kitab Ende-endenta nomor 108, mbelang mekap man peranin, tapi kurang siranisa. Tapi mekatep senina ras turang, bagi katanta ndai, apakah kita bagi ngambur benih, bage siamburken sipudiken juma i bas kita ngamburken benih ndai? Em akap kami jadi perenungen man banta, khusus lebe man banta kerina pertua diaken serayan Tuhan bage pe ras pandita, khususna i tengah-tengah gerejanta GBKP. Arah pekan doa berngi si peteluken enda, ate Dibata arah katana, gelah namin kerina serayan-serayan Tuhan tetap mediate nandangi anggota ngawan ni perpulungen. Tetap ngukurken gua banci membangun perpulungen e. Tapi mulihi bagi kata ntah pe bagi Rasul Paulus ndai senina ras turang. Tetap ia nggejapken makana situhuna gegehna e labo lit. Gegeh e, e me kap i bas Dibata nari, erkiteken perpulungen e Dibata empuna. E maka ertoto ia, itotokenna kerna perpulungen e. Seh maka banci perpulungen e ndatken gegeh i bas Dibata nari. Jadi bagendam perenungen man banta arah kata Dibata i bas berngi si sendah. Tapi tentu senina ras turang, adi ning kami ndai itekanken kami man serayan, tentu labo berarti kita kerina ngawan perpulungen hanya sebagai penonton senina ras turang. Sebab i bas Pustaka Si Badia pe tangkas ituriken, maka sebagai serayan Tuhan, ia erdahin notoken ras mpermakani ngawan ni perpulungen. Tapi perpulungen pe harus notoken ras numpak-numpak kerina serayan. Bagendam Rasul Paulus pe mencoba ncidahken rasa kebersamaan, rasa kekeluargaan antara perpulungen ras serayanna. Perpulungen e pe mediate nandangi serayanna. La hanya mandangi, tapi akap kami bas kita kilometer 7 enda senina ras turang. Labo lit kita anggota perpulungen mandangi serayanta. Malem ate kami kerina serayanndu, isampatindu kami. Tapi endam situhuna jadi gegeh i bas kebersamanta. I bas kita saling mendoakan, itotokenndu serayan, serayan pe notoken kerina ngawan ni perpulungen. Enda me gelarna kita kula ni Kristus. Bagenda me persadan si ibangun i bas gereja ntah pe i bas perpulungen Tuhan. Kerina orientasina e me kap guna kemulian Tuhan. Jadi serayan melayani untuk kemulian Tuhan. Jadi perpulungen, jadi anggota, jadi anggota untuk kemulian Tuhan. Bagem i bas berngi enda pe kita iajak, gelah alu bage senina ras turang. Arah pekan doanta bas berngi si sendah rikut tema umumta, doa, nehken doa ntah pe pertoton sapaat. Bagem i bas berngi si peteluken kita pe iajak, gelah alu bage kita kerina la hanya notoken dirinta. Ya, kamlah kerina kekelengen kami ngawan ni perpulungen i bas jabu-jabunta. Cuba sisungkun dirinta, pernah nge sitotoken pertua diakenta, mungkin i bas sektorta secara khusus, bage pe pertua diaken i bas runggunta, terus ku bas kemahen Tuhan panditanta, bage pe ku bas belang-belang GBKP enda. Ntah maun jadi senina ras turang, beda siakap perpulungen, serayan, la tempa-tempa siakap kita ersada guna membangun kula ni Kristus. I bas wari enda, bagem kita iajak merenung. Gua kita banci membangun perpulungen gereja Tuhan arah pertoton-pertoton si ibahan kita pribadi lepas pribadi. Tentu palas enda kerina senina ras turang, la kap banci lang. Ada keyakinan yang kuat bahwa setiap kali kita berdoa, ada kuasa Allah yang berkarya i bas si e. Sebab kita ertoto, enda adalah bagin amanah Tuhan man banta. Ertotolah kam. Marilah kam si latih dingen beraten, pindolah maka ibereken. Melala kata pertoton isingetken i bas Pustaka Si Badia. Janah malem ateta senina ras turang, Tuhanta, Dibatanta enggo sikap ngalo-ngalo ndengkehken pertoton-pertoton si niibahan kita. Anem pe i bas e, harus ka kita selalu mengevaluasi diri. Seh i ja kita mencoba berjuang membangun kegeluhenta bagi si ngena ate Dibata. Sebabna bagi nina sekalak nabi, erkiteken dosanta mekatep pertotonta la seh ku Dibata. La kurang gedang tan Tuhan nampati kita, la kurang jelas pemegi Dibata kerna pertotonta. Tapi erkiteken kegeluhenta pe mekatep si ras turang, enda jadi penghalang i bas kita nehken pertotonta man Dibata. E maka i bas e pe kita ipindo ka mengevaluasi diri, kam ras aku senina ras turang. Mari sievaluasi ka dirinta, gelah alu bage banci sinikmati gegeh pertoton enda. Banci sinikmati gegeh pertoton e. Rasul Paulus yakin ia tuhu-tuhu. I bas pertotonna, i bas pengendesenna man Tuhan, maka perpulungen e banci nggeluh tutus erkiniteken ras nggeluh i bas erkeleng ate man kerina anak-anak Dibata. Bage me i bas berngi enda kita iajak, janah Dibata tetap si mereken gegeh man banta kerinana. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo idengkehken kami i bas berngi enda. SerayanNdu Rasul Paulus secara khusus nehken pertoton man kerina ngawan ni perpulungen i kuta Epesus. I bas keleng atena, i bas ia medi ate, Bagem iendeskenna perpulungen enda man baNdu, alu tetap ngarapken perkuah ate Tuhan si erdahin i bas kerina ngawan ni perpulungen. Bagem Bapa, malem kal ate Rasul Paulus erkite-kiteken perpulungen e nggeluh erkiniteken. Seh maka i bas e lit kemalemen ate, baik antara si erdahin bage pe ngawan ni perpulungen. Bagem Bapa, i bas berngi si peteluken enda pe, pengarapen kami, Tuhan. Kam si mereken gegeh man kami kerina, baik kami kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, bage pe kerina ngawan ni perpulungen. Banci kami saling mendoa sapaatken, itotoken kami perpulungen kami, kerina serayan, bage pe perpulungen notoken serayan. Radu-radu bertumbuh kami, Tuhan, seh maka radu-radu meriah dingen malem ate kami, erkiteken ermulia Kam i bas perpulungen kami. La lit gegeh kami, Bapa, Kam kap ulu gegeh kami. Terpujilah Kam, i bas Kristus Yesus reh kami man baNdu. Amin. E makana seh paksana kita ngakuken kinitekenta. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas doni enda, ninta dage alu sada katanta. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh ka paksana kita ersikap senina ras turang, lako nehken pengataken bujurta man Tuhan. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen e me kap, "Lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna." Melumbarlah mere maka kam reh bayakna, sampatilah kalak maka kam pe isampati. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 171, siendeken asa cukupna. E maka seh me kita ku bas pertoton persembahen bage pe sapaat. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto kerna persembahen ras doa sapaatta. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ulu kegeluhen, ulu pengarapen, ise kin kami enda, Bapa, maka lit kengasupen i bas kami lako mere man baNdu. Geluh kami ras kerina si lit i bas kami ialoken kami i bas Kam nari. Sebagai pengataken bujur kami, sada bagin pemereNdu ipepulung kami. Jadi persembahen kami, aloken dingen pasu-pasuNdu, o Tuhan, gelah banci jadi alat ras gegeh gerejaNdu lako pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami nandangi pemerentahen kami, e me kap terutama Bapak Presiden kami, Joko Widodo ras wakilna Ma'ruf Amin, bage pe para menteri, kepala daerah, aparat keamanan, penegak hukum, ras kerina si enggo ipilihndu Tuhan guna melayani bangsa kami i tengah-tengah bangsa Indonesia enda. Rikut ras situasi kami i bas paksa enda, si sangana berjuang pulah i bas kuasa Covid-19 enda. Bereken gegeh pengasup, gelah alu tutus ras tulus, kerina pemimpin-pemimpin kami melayani bangsa enda. Tuhan si memberkati, si mereken kepentaren, kesehaten ras keriahen, i bas Ia melayani i tengah-tengah bangsa kami. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami nandangi pemimpin gereja kami, moderamen kami. Bapa, i bas piga-piga waktu si enggo lepas, aturna enggo ilakoken sidang sinodal i tengah-tengah gereja kami. Tapi rikutken situasi enda, enda langa ilakoken. Tapi bagem Tuhan tetap memimpin, Tuhan tetap ngajari, mereken hikmat kepentaren man pemimpin gereja kami, moderamen kami, ras kerina si melayani i tengah-tengah gereja Tuhan. Gelah alu bage Bapa, i bas situasi kami si bagenda, erbage-bage kebijaken arus ibuat, alu tetap berjuang, gua makana kami tetap terpelihara i bas kiniteken nandangi Kam. Pengasup moderamenndu lako erbahan kebijaken-kebijaken si banci membangun kami kerina ngawan ni perpulungenndu, Bapa. Janah melala denga ate kami pindoken kami pe, kerna gereja kami, kerna moderamen enda, tapi tek kami Tuhan tetap si nampati. I bas paksa enda pe pasu-pasu kami kerina serayanndu, gelah kami pe tetap ngasup melayani. Notoken kerina ngawan ni perpulungen, bage pe pasu-pasu kesehatan kerina ngawan ni perpulungenNdu. Ntah i bas paksa enda Bapa, lit sangana senina turang kami si kurang sehat, sakit paksana i rumah ntah iopname i rumah sakit. Tuhan si masu-masu pangan inemen rikut tambar si ipakeken, guna banci jadi gegeh Tuhan ngangkatken pinakit si lit i bas daging kula kekelengen kami enda. Bage pe Bapa, ertoto kami rikutken situasi enda. Bapa tetap si mereken kecukupen man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas dampak COVID-19 secara perekonomian pe. Nterem kami si kote, si labuh, Bapa. I bas si pe Tuhan si pengasup kami kerina anak-anakNdu. Bahan maka kami banci nehken kekelengen si megegeh nampati si la megegeh. Janah malem ate kami, Bapa, i bas kami ngaloken penampat. Meriah ukur kami, Bapa, kataken kami bujur man baNdu, ketika kami banci pe nehken penampat nandangi senina turang kami si man sampaten. Bage me Bapa, temani gerejaNdu, temani kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Tuhan tetap si mereken kecukupen man kami kerinana. Rikut-rikut ras situasi enda pe Bapa, Kam tetap si mereken kiniteken ras pengarapen si paguh man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Gelah arah situasi enda pe, la kami erdohna ras Kam, tapi kami banci ngidah sura-sura Tuhan nandangi kami rikutken situasi enda. Seh maka reh paguhna kiniteken kami, reh ersadana kami muji Kam i tengah-tengah jabu-jabu kami, Bapa. Melala denga kal ate kami ipindoken kami kerna kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Tangkas man baNdu, Bapa, kerna perbeben-perbeben si lit i bas kami sada persada, jabu lepas jabu. Iendesken kami saja man baNdu, Bapa, i bas perkuah ateNdu pengarapen kami, Tuhan si nampati si mulahi kami kerina, gelah alu bage, Bapa, malem ate kami, janah tetap kami ngasup mpermuliaken Kam. Enda me pertoton kami, Bapa, mekuah ateNdu dengkehkenNdu kami, reh kami man baNdu, i bas Jesus Kristus Tuhan penampat kami. Amin. E makana seh kita ku bas perpadanen, perpadanen manusia kempak Dibata. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Gelah reh tetapna ukurta i bas nehken perpadanenta man Tuhan, mari daru ras sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 75 bagin si pemena saja. Guna nutup kebaktin pekan doanta i bas berngi si peteluken, mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhanta Jesus Kristus Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Berkat dingen bengketilah kegeluhenta. Ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto sekali nari. Bujur isehken kami tetap man baNdu, o Tuhan, i bas dungna pekan doa kami enda. Ertoto kami kerna pertua kami si enggo mbabai kebaktin enda, Bapa. Mindo kami maka Kam tetap si masu-masu keluargana, si mereken kecukupen bas keluarga, gelah arah keluarga pertua kami enda banci reh terangna sinalsal Tuhan. Bage pe si nari sirang mulih kami, Tuhan, bas jam enda nari, ku rumah kami sekalak-sekalak, Tuhan si masu-masu. Bagenda me pemindon kami ras pengataken bujur kami, sehken kami arah Jesus Kristus. Amin.